Tervitus, olen Raido Kust ja selles videos teen kiire ülevaate autodes Navisworks tarkvara kasutajaliidesest, kui see esmakordselt käivitada. Käivitan autodes Navisworks Manage versiooni. Me näeme, et kasutajaliides on üsna sarnane paljudele teistele tarkvaradele. Nimelt enamus töövahendeid on kättesaadavad ülevalt riba pealt ja see riba on siis jagatud paanideks ning paanid omakorda tahvliteks. Kuid lisaks me paneme tähele, et peale esmakordset käivitamist on meie kasutajaliideses ka terve rida erinevaid palette, mis vaikimisi on peidetud. Näiteks liigun hiirega Clash Detective peale, nüüd kuvatakse vastuolude kontrolli palett või töövahend. Samas liigun hiirega Selection Tree peale, jällegi kuvatakse vastu palett. Ja need kõik erinevad palettid on siis peidetud nii vasakusse kui paremasse serva, näiteks paremas on Properties, kui ka allserva, kus me leiame näiteks 4D, 5D simulatsioonide paletti. See, et need palettid on siis kasutajaliideses koheselt kättesaadavad, viitab ka asjaolu, et ribapaanil on paljud nupud sinise alatooniga, mis tähendab samuti seda, et need palettid on aktiveeritud. Teiselt poolt, kui me hakkame Autodesk Navisworks tarkvara alles kasutama, siis võibolla ei ole mõistlik kõiki neid palette siin nähtaval või peidetud kujul hoida, mis tõttu kui ma liigun View paanile, siis Workspace tahvlilt on mul võimalik välja vahetada kasutajaliidese vaike kuva ja võin valida näiteks Navisworks Minimal. Hetkel on siis kasutusel Standard. Klikides Navisworks Minimal peal, ma panen tähele, et nüüd endiselt üleval on küll riba, aga ei vasakule ka paremas ega ka allosas ole neid peidetud palette. Ja ma ilmselt säästan sellega aega, et selle asemel, et ma oleks hakanud nüüd ebaolulist eelnevas vaates eemaldama, ma avan ainult neid palette, mida ma tõesti vajan mingi printsiibi või tegevuse läbi viimiseks. Eks see kõik ole muidugi maits asi, kuidas kujundada kasutajaliides, aga olgu siis siin näidatud sarnane protseduur, et klikides Home ja Clash Detective peal kuvatakse Clash Detective palett, mida nägin ka eelneval sammul, aga hetkel on see siis siin mul alati nähtaval. Kui ma soovin ta peitu panna, siis Auto Hide, siis on ta samuti siin vasakus servas ja hiirega peale liikudes ainult kuvatakse, või siis uuesti Auto Hide peal ja on alati nähtaval. Ja mõistagi ma võin alati sellega ristist kinni panna või klikides uuesti Clash Detective nupu peal. Ja Autodesk Navisworks jätab meelde need kasutajaliidese elementid, mis parasjagu olid aktiivsed või mis olid peidetud, et kui ma järgmine kord käivitan taas Navisworks tarkvara, siis see kasutajaliides on täpselt selline, nagu ma hetkel seda praegu näen. Lisaks ma panen tähele, et mul on siin ülal paremas nurgas View Cube ning Navigation töövahendite riba. Ka neid on võimalik soovi korral View paani all sisse välja lülitada. View Cube ning Navigation bar tagasi Home riba paanile. Lisaks on siin üleval Quick Access bar, kus ma leian põhitöövahendid uue faili tekitamiseks, olemasoleva avamiseks või salvestamiseks, ka Undo ja Redo on siin olemas ning N-tähe alt samamoodi failiga seotud tegevused. Lisaks on ka Options, kust ma saan määrata tarkvara põhisätteid. Meie siin hetkel ei hakka neid üksipulgi läbi vaatama, aga näidetes tuleb ühest ja teisest veidi juttu. Seega klikin siin Cancel. Nii et kiir ülevaade Autodesk Navisworks kasutajaliidesest, kus keskne fookus on ribapaanidel leitavatel töövahenditel. Osaliselt võivad töövahendid olla peidus või ühe töövahendi või nupu alt võimalik valida mitu erinevat. Või näiteks ei mahu ära kõik nupud tahvlil ära, siis me näeme vastavad kolmnurgakest, mis võimaldab meil selle tahvli sisu täies mahus nähtavaks teha. See oli kiir ülevaade Autodesk Navisworks tarkvara kasutajaliidesest.